Witajcie moi roztomili. Dzisiaj chciałbym przypomnieć taką smutną data. 14 lat Zurich zawaliła się hala wystawiennicza w Katowicach. Kaj były wystawy gołębi i ptoków ozdobnych, w tym kanarków. Niewiele brakowało, a mogło to też spotkać moja familia. Bo pamiętam jak dzisiaj, że te 14 lat nazad moja dcera chciała zrobić fajer dla swoich kamratek i kamratów. No a że to chciała zrobić w domu, bo to jeszcze wtedy nie było takiej mody, żeby iść do kawiarni, nie stykło na to. To padała fater, nie umiałbyś to tak jakoś zorganizować sobie, no co by woźnie było z mamą i z tym smarkatym, nie, czyli z tym modzikiem moim. No i panowie co, no obejrzymy co tu są za imprezy w okolicy. No i pamiętam, że my pojechali do planetarium, a synek się interesował, on do dzisiaj się interesuje, dzisiaj pracuje jako astronom, ale interesował się astronomią. To pojechaliśmy do planetarium, potem mieliśmy wleźć na wystawa gołębi i kanarków, bo chciałem mojemu synkowi pokazać kanarki, bo za bajtla pamiętam mój pater cichtował kanarki, a jak Paweł już był świadomy, to fater mój mieszkał w Niemcach i tam kanarkami się nie zajmował. No ale chciałem tak pokazać bajtlowi jak to wygląda, choć mnie to specjalnie nie interesowało. Potem my mieli pojechać do Cinemaxu na trójwymiarowy film. I jak my wyjeżdżali z tego planetarium, jadymy w kierunku tam Bytkowa, tam pierońsko ciźba, nie idzie dojechać. Nie idzie wjechać, nie ciźba, to coś się tam dzieje. I ja panu, no, tam mamy kanarki i gołębie z goby, jadymy naokoło, co dojadymy do tego Cinemaxu, żeby przynajmniej ten film obejrzeć. Panu tak się musiało coś stać. No i pojechaliśmy naokoło, pojechaliśmy na ten film, obejrzeliśmy tam trochę popcornu, tego, tak dalej, przyjechaliśmy do domu, to już było jakaś tak wiele 11. A tam jeszcze te młodziki od mojej dcery siedzieli i patrzyli, słuchali, że się ta hala rabła. No wtedy jeszcze nie było małych telefonu komórkowego, nie było takich rzeczy za dużo i cera już myślała, że by tam też no sklapło. Była szczęśliwa, bo się nic nie stało i trzeba podać, że od tamtego czasu czuję, że może nie są pomboczek, ale opatrzność Bożą jakoś nad moją familią czuło i nie dadzą za dużo krzywdy zrobić. I zdarzają się takie fale, kaj nie ma takiego cufalu, żeby nas zniszczyć. I no zawsze jakieś pozytywne rzeczy wychodzą, czego i wam życzę. I pamiętajcie o tych, co briefy cichtują, bo dzisiaj się na nich go gołębiorze, nawet śpiewki się śpiewa, ale wiele ludzi jeszcze pamięta, że tych gołębiorzy mocka zginęło, że tych gołębi w pieruchy uciekło, że niejednemu serce pękło, a jeszcze nie wszyscy chyba dostali stosowne odszkodowania. No to już z pomboczkiem. Pożykajcie za tych, co 14 lat temu życie za swoja pasja oddali.